Assalamualaikum bunda-bunda. Malam ini aku goreng ikan asin dadakan sama sayur secin, irisan cabai, enggak pakai cabai maksudnya. Ini aku lagi goreng kerang hijau. Aku masak ongseng-ongseng, ada irisan cabai hijaunya. Ini malam-malam ya bun, dadakan karena lagi pengen makan kerang. Tuh, ini bentar lagi mateng, siap disantap. Selamat malam bunda-bunda.